Batiba! Tinapalabas, lalaki timpas ngay ni bituan. Tiammo ti kumadrona ket natay ti maladaga ana ipasngay. Naglagaw, idinapukaw met ni bituan ti puot na. Gapu ta di mamati daytoy anatay ti anak na. Pimanaw ni Inabuana. Gapu iti simken a panagbuteng, idi nakita na tinakabutbuteng alanga ti pusa, amang dildilpat, iti kapaspas ngay a maladaga. Nagparayat kadag iti pumurok, iti diunay adayo akaruba. Ket anyan na si daaw ti kumadrona, idi nadanon na ni bituen, amang ililili iti anak na. Si bibiyag ti maladaga. Kabayatan na, kasla na pukaw met ni Saro ti limbong ti panunot na, iti kadada iti kabakiran ken ni Borsyo, tapno aganup da kuma. Nagawid da nga rod nga awan na ano panda. Iti pan naturog na, nagtagtagainap ni Saro. Itagagayem, adtoyin tituloy tinobela tayo anapauluan. Batibat! Ha! Napalawlawan da kung dagiti agrup-grup sa tao! Ha! Arayatan da! Ha! Sana ka makalis dito'y nagtagdarak! Arayatan da! Saro lakay! Saro! Agawin ka lakay! Apay, napatipat ka? Nakabutbutan. Adoti, agrup-grup sa tao. Nangkamat kanya. Ay, unay ka matapusan. Nagkulog ka man gayam di taabay ti anak kon. Apay nga da dito day tapusa. Parwaram. Parwaram day tapusa bituan. Adaman damaga kada kayo kakaaruba. Mabati kayo kadi iti imbagbaga ni Buana. A pinagungar ti pusa jay anak da Saro kan bituan. Ay, sana nakapapati na ita. Amang ano, impagaropla ni Ina Buana anatay jay na ipasngay. Ngem si bibiyag gayam. Nga, ipapilit na mo't talaga nga awan biyag, di maladaga arimuan. Kan dildilpatan kano jay pusa, idi pinanawan na. Sos, beso. Ti kano nga rod amuna, kat saan min amadanon pa'y di maladaga. Ti amuna, kat nalpasan, asin da jay pusa. Nakabutbutang imot na itan. Beso. Isuadam damaga kada kayo, numamati kayo, iti dayjay nga imbaga ni Buana. Tano siya, ay kat sa anak ngamen, amamate. Ayaw di aman nakakay. Kunaklano di mo mapasubli ti limbong ti panunot mo. Saan ka man ngagsawi iti kasta bakit? Kas lagi din nagbagtitak iti kasta ngay bagbagam. Saan nga min nga agsusurot ti imbagbagam, idi kasangsang putyukan Borsyo. Anya? Kunan ni Borsyo, akasla na po ka mo ti limbong ti panunot mo. Anya nga min tinapasamak. Kan, itaman pa'y nga awan na ano pa nyo. Ha? Ni. Anya nga agpaiso tinapasamak kanyak. Oh, maikulkulang kamatan, lakay. Anya tinapasamak iti panaganupyo. Nagbigbigat kayo iti kabakiran. Ngam, awan mo't na ano pa nyo nga uray bilit lako nga. Bakit? Karkar na tinapasamak kanyak. Anya akarkar na. Adda nakitak akarkar na ababae jay kabakiran. Anya ti kinunan. Adda karkar na ababae jay kabakiran. Kalata nagparang. Samot lang nagpukaw.
Nakita ka dimot ni Parim Abursyo? Di na nakita ta nagpaudi. Timadi, dimot mamati idimbaga nga da nakita ka babae. Sino nga taday di anakitam? Di na imbaga ti kinasasino na. Ngam patsek nga isuday jayan ti bagbaga dagiti lalakay a Diyosa ti kabakiran. Mamati ka mat iti dayta, lakay? Mamati ak itahan bituan. Gaputa nagbata dyan nakitak. Isuday jayan ti Diyosa ti kabakiran. Anya ti kinunam bituan. Ada nakita ni Saro, a Diyosa. Kasta ti kunana, ina. Sa bagay. Mamati ka kadimat, ina buwana? Amom balasang ko. Ado dagiti saan na may lawlawag a pasamak. Apakay naigan dagiti datdatlag. Ha? Nang runa dito'y ayan tayo. Taasidag tayo iti kabakiran. Adayo tayo iti sibilisasyon. Ngam saan tayo nga ignorante at tao? Wan, tauray kaskasano. Adamot makadandanon dito'y atagapatad. Isuda ti mangidandanon kada tayo, iti mapaspasamak, iti lubong. Wan nga rod. Nakaanos da amagmag na manipod ijay ili nga aging dito eh. Ay, adayo tayo iti ili. Iso nga dumatan, tiditay napasangpet, akapurukan tayo dito'y kabalityan, aditay ammo no ayan daitan. Ay naina, day talaunay tiyam amak ko ken ni Saro. Adagun daway amakarik na ak itinakaro adanag, nukas di amapan agano. Bituan. Amangan ngamin no maitulad kadagiti nagpukaw at taga dito'y ayan tayo. Dayta nga rod. Napanda na ganop. Ngam saan daan asimbangpet. Kanayon ko abagbagaan ni Saro, ina. Rombang laeng. Nang runa ita taaddan anak yo. Sakit, adda kayo dito na ipot-putong alugar. Kay kayat ni Saro dito, ina. May mayat metla ko ma. Nuya karyo to'y balayo iti mismo apurok ti kabalityan. Makapaarayat kayo adagos. No adda saan na nasaya at mapagtengyo. Saan ama panawan ni Saro ti ayan ti dakkel a pinuon ti balite, ina. Ti kano nga min balite ti pakalaglagipan na kadagiti nagkauna a pulina. Sa bagay, balitawid na daytoy ayan nyo. Daga, daydi apong, daydi amang na. Dayta tiga puna, adi na kayat ti pumanaw ditoy, ina buwana. Saro, ayan ti anak ta! Anya? Sapsapulam ti anak ta? Kunak no inalam iti indayon na. Awan nga min ijay. Apay ko mga alae. Kat maturog mat itay. Awan ti anak ta ijay indayon na, Saro. Ha? Ayan na nga ruden. Inta kita ni tindayon na. Ang mga no agam ang mga ukalangmet. Saro, ang mga nata nangalay ti anak ta. At dapay lagayam dito'y balay ta day tapos ah. Ha? At damat itindayon na. Ni, nakaringan. Nakaskas daan. Bituan, anya ka diti mapaspasamakin ka. Kinunam ngawan dito'y indayon na to'y anak ta. At day tama to, nakaringan. Umay ka na nako. Hustunan, di ka nagsangit. Hustunan. Makakigtigtot ka mat. Pudno ti imbagag. Talagang awan ti anak ta dito'y indayon na itay kinitak. Ay, salbag ka pusa! Di ka man naglagid-lagid di tagurong ko. Ay, sir! Nagranggas ka matan! Uray lang na ipulasit ang tipusa kinugtaram! Kagurak day ta pusa bituan.
Ang mga nuday tamat tiga po na adi mo nakita ti anak taytay. Anya, Papanawag day ta pusa dito eh. Malas sakit di day ta simmangbay. Siya! Pumana ka! Siya! Diyos ko. Siya! Punon sakit di aday ti apusa ti akin gapuanan iti jakpan nakakita iti anak ko itay. Jakmat nakita itay ti pusa dito'y unag ti kalabaw me. Kalaat matan ti kaadana dito eh. Adamat ti anak ko. Agi daliman kak dito'y kalapaw ko. Masigurado nga adon tumanen ti umay agpailot inton malam. Mabanog day ti trabaho iti uma. Ket kayat dati agpailot. Tapno makagin-awada iti nalaos aket tangda nagtrabaho. Apo? Apo? Ha? Adda agap apo. Apo? Ha? Nagpintasan na babae. Ay, basang! Anya ti masapul mo. Ina? Mawawak. Mabalin ti makiinom? Day talaga ayam, basang. Umay ka. Sumrag ka, dito'y nanumo, akalapaw ka. Agyaman na. Nagpresko ti kalapaw mo, Ina. Wan, kalapaw. Ngam day to'y tibalay ko. Hangam uray kalapaw laeng. Kat adumatan aging ginad kan bagyaw. Ti sinarangat na. Natibkar, abalay. Talaga, anatibkar. Ay, basang. Adday ta ti karamba. Kumaud kalatan kat uminom ka. Agyaman na, Ina. Agyaman na, Ina. Owen gayam, siyak ni Jesusa. Ha? Jesus sa tinagan mo, basang. Nagpintasan anagan. May bagay iti kinapintas mo. Agyaman na, Ina. Da kayo, anya tinagan niyo? Siyak ni Nanam Abuana. Mamaltot, mangilot, kan para sa antiguar kadagiti makabat-bate iti karkarmada. Naimbag kayo unay no kasta, Ina Buana. Isumatan ti pagbibiyagak. Tano adda agpailot. Mang tadamatan iti uray anya mabalin a pagbiag. Umanay kanya kon iti kastoy akasasaad ka. Sika nga'y basang. Anya mo tigagaram dito'y purok may. Napintas diti ayan nyo, Ina Buana. Kaya't ko ti makipagnaad dito'y. Mabalin, Ina? Ay sus Buana. Di kalakat nagpangadwan anang padagos iti kalapaw mo iti babae. Adi mo pa'y amo. No sa di no tinanggap-gapuan na. Panagkita kan kwa na. Kat nanakman mo ta babae. Langana ti balasang iti away. Isakat, anya tinagan na akon am. Jesusa,
Oh, makitang buwana. Imposible pa'y anagan ti imbaga na anagan na. Anya nga imposible asasawam. Katnunagan mo't ni Kristo na ita. Jesus! Jesusa! Ha? Agraraman amang panagan iti bagina, iti kastaan na agan. Petra, Saan kitain? Kaya't nasawan. Ison ti kasingputan kan kasayaatan a tao. Petra, di mo husgaan ti padam a tao. No awan mo't dakas nga aramiden naken ka. Maday, ti kasta. Panaganan tanti anak ta bituen. Adda na panunot ko ang napintas amay panagan ken kuana. Anya ngay dayta, lakay. Panaganan ta iti anib. Anib. Wen, may bagay ken kuana tinagan nga anib. Kasken kamot Bagay mo ti impanagan dagiti dadakkel mo abituan. Inyarig na kanuday di amang itinaranyag abituan. Gapo ta imposible ti ingkarkarina iti day di inang mo nga isagot na ken kuana idi agar aram paylaeng. Wan, napasungbat na kanuday di inang. Gaputain ka rin asukdalen na dagiti bituan nga isagot na kankwana. Ngam, uray amo day di inang nga imposible day jay. Sinong batan nalatan? Ket idimpas ngay nakanday di inang mo, pinanagananda kan iti bituen. Wan, Iso nga ita, panaganak met ti anak ta iti anib. Iso nga min ti agbalin akired ta. Ison to ti agbalin asalaknib ta inton dumakkel. wan saro. Ison to met ti mangtawid iti daytoy tinawid ko adaga iti day di amang. No di taman mapadakkel to kalapaw ta, ison to ti mangpadakkel. Ison to ti agipatakder iti dakkel abalay iti abay ti baliti. Apakalaglag pan tayo kadag iti nagkauna apuli day di amang. Jesusa, sarong karak ni Bitwan. Amangan no kayat mo ti sumurot. Asino abitwen? Inabuana? Ay, iso ti kapintasan a babae dito'y porok may akabalit yan. Asawa ti kalaingan met amang nganop anisaro. Sige, sumorotag, ina. Kay paspas ngay na ti anak da. Inak sarong karan. Ta ibalakad ko manen ti umno nga aramiden na nga agtanggad. Ala, agrobwat tagarudan, basang. Apo! Umay kami man, bitwan! Ay, tinatgatlag a pusa! Ay, nakabutbutang dagiti mata na. Nagpintasan na po sa? Nagpintas kunam. Idinto ta, kunamlan pasurot ti demonyo ti tsura na. Saan, inabuana? Meow! Meow! Ay, saan? Hindi mo ayaban nakasta. Karamutan na kadayta. Lasing pa. Kita mo? Nagpaubakan niya kon. Ne, inabuan na. At damot ka doam. Asino day ta babae di talikodam? Ni Jesusa. Basang. Iso ti asawa ni Bitwan. Naimbag nga oras yo, Manong. Umadayo ka. Ha? Saraw? Apay? Papanawom day ta babae, inabuan na. Di mo ikuyog dito eh. Anya! Agam! Apay! Apay,
Asaan akayat ni Saro apadanunen iti balay na ti bisita ni Ina Buana. Gagayem, di uliwan na dinggen ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Batibat. Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon Jun Ributaso. Technical ken musical scoring John Ligligen. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Batiba!